Къостайы номыл проспекты Калинины номыл уынгӕй Мамсыраты Хаджумары уынджы онг ивынц трамвай фӕндӕгтӕ. Ныртӕккӕ куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Раздӕр горӕты администрацийы зӕрдӕ ӕвӕрдтой, фыццӕгӕм сентябрмӕ кӕй фӕуыдзысты куыстытӕ, фӕлӕ сӕ бахъуыд аргъӕвын. Уыцы хъуыддаг цӕимӕ баст у ӕмӕ шофырты уавӕр кӕд фӕрогдӕр уыдзӕн, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Трамвайты фӕндаг кӕй ивынц, уый адӕмы цард дӕр цыма раивта, афтӕ кӕсы горӕты цӕрджытӕм ныр дыууӕ мӕйӕ фылдӕр. Сӕ хӕдтулгӕты бахъӕуы ивӕрзты ацӕуӕнтӕ агурын, уавӕр сӕ тынг тыхсын кӕны. Фӕндагыл сахатгай куы баззайай, уӕд дзы хорзӕй ницы фендзынӕ, уӕлдайдӕр къуындӕг уынгты куы ныссӕдзай, уӕд. Невозможно работать уже. Можно так сказать. Ахӕм уавӕрты кусын тынг зын у. Машинӕтӕ дзы уыйбӕрц вӕййы ӕмӕ хӕдтулгӕтӕ цалдӕр сахаты дӕр сӕ мидбынатӕй нӕ фезмӕлынц. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ мӕ 34 минуты дӕр бахъӕуы ам лӕууын. Уӕдӕ Дзӕуджыхъӕуы ацы районы цӕрджытӕн дӕр уавӕр ӕхсызгон кӕцӕй у. Ныр цӕмӕй автобус кӕнӕ маршрутон таксийыл сбадой ӕмӕ сӕ хъуыддӕгты фӕдыл абалц кӕной, уый тыххӕй сӕ бахъӕуы фистӕгӕй дзӕвгар ауайын ӕрлӕууӕн бынатмӕ. Хӕдтулгӕтӕй ам ныккӕнӕн нал вӕййы, кӕрӕдзийы фӕдыл ныххал вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ ӕмбӕлгӕ транспортмӕ банхъӕлмӕ кӕсыны рӕстӕг ныйивӕзы. Уавӕр бынтон хорз нӕу. Ӕнӕхъӕн сӕрд афтӕ уыдис, уӕдӕ та фӕззӕг дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Цы хабар у? Фӕндаг ма саразут, зӕрдӕ нын бавӕрдтой фыццӕгӕм сентябрьмӕ, ӕмӕ бынтондӕр хынджылӕггаг систӕм. Фӕндаггон службӕтӕ уавӕр уынынц, фидарӕй зӕгъынц, куыстытӕн сӕ фылдӕр конд кӕй ӕрцыд, уый. Ӕрмӕст та ма рельсыты хсӕн хъӕуы асфальт байтауын. На данный момент ведется... Ныртӕккӕ ӕппӕт куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Ацы къуыри райдайдзыстӕм рельсыты хсӕн асфальт ӕвӕрын. Бирӕ хъуыддӕгтӕ дзы ис. Куыстытӕ ӕнцон не сты. Асфальт рельсыты хсӕн куыдфӕндыйӕ калӕн нӕй, хъуамӕ бирӕ азты фӕлӕууа. Администрацийы куыстыты фӕстиаты аххос федтой боныхъӕды уавӕрты. Къӕвдатӕ, дам, арӕх кӕй уарыдысты, уый тыххӕй, зӕгъынц, фӕндаггон службӕтӕн кусыны гӕнӕнтӕ нӕ уыд. Ныр суанг хурӕн йӕ фӕстаг тынтӕ дӕр ӕхсынц. Архайынц, цӕмӕй сӕм адӕмӕй зулкаст мачиуал кӕна. Рельсы у нас в городе не очень. Нӕ горӕты трамвайы рельсытӕ бынтон хорз уавӕры не сты, фӕлӕ куыд нӕ бон у, афтӕ сӕ архайӕм банывыл кӕныныл. Раст зӕгъгӕйӕ, куыстытӕ аслам нӕ рауадысты. Фӕндаджы иннӕ хӕйтты цалцӕгмӕ ацы аз, ӕвӕццӕгӕн, нал бауӕнддзысты. Хур тагъд бынтондӕр амбӕхсдзӕн. Фӕлӕ иннӕ аз фӕнд кӕнынц рельсытӕ суанг Пашковскийы номыл уынгмӕ баивын. Дзырд дӕттынц, ацы хатт, дам, фӕндаджы иннӕ архайджыты нал бахъыгдардзыстӕм. Ныр кӕй цалцӕг кӕнынц, уым та хъуамӕ рӕхджы трамвайты цӕлхыты уынӕр айзӕла. Гӕззаты Зӕринӕ, Плиты Хетӕг, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.